Onde cuy ko la raso di usia bini kama kapai iyo kaun setia rababnya nang kadiosonya. Hah, pucuk di cinta ada cewek di muka. Cuba dah rayu cik lu. Untung-untung kau lain nama dapat untuk bimur hati na luka kau. Hah, menunggu siap dia? Siap udah, bata tanya saya, ha? Dan berang-berang dia. Atu mangkonyo alum kenal, dikenalkan. Tu ya berangnya awak nak kenal je udah dah. Udah aku nak level awak dah tahu dah. Tu apa lu yang udah bau tu? Yang bata kayak tangkai mode tu. Lai tahu dia. Ko barang nama dabdi duit. Apa yang duit dah? Indah. Rabak ko asah di dabdi nyoi duit. Oh, rabak. Sangku aku apa tadi? Cuba losos tak dah. Kok iyo lo bunyi Dah ada dia Yo dah. Siabana onde manan punyo para dalam para onde ma ado batang manggi. Siabana nan punyo anak galaknyo sabana mani. Siabana nan punyo anak galaknyo sabana mani. Iyo tu dah? Iyo dia. Iko dape adie minum air putih air kapatang adie udah minum juo. Kok dape bamain kasih bini urang udah tetapio. Kok dape udah main kasih kok bini urang udah tetapio. Jalan-jalan Sorry dek. Sorry je kecil udah. Nampak dan bini orang. Udah gaduh jua. Balik je udah kasih kolai. Manga je udah balik lai. Iyo, rabak udah tinggal tuh Berangkat lai. Iyo dek. Dasar tukang rabab. Bini orang yang gaduh aja lai. Kalau dia nak beri polisi doh. Laki dia nyari toke Jawi terkenal di Betang Kajai.